Hola amigos, ¿cómo están? Buenos días, otra vez aquí, tu canal, El Salvador Diagnóstico Avanzado. Tenemos todavía el Fiat 500. Ayer lo logramos arrancar. Si vieron la primera parte del video, les recomiendo que si no la han visto, la vean. Y el carro logró arrancar con ayuda del limpiador de frenos. Pero está fallando. Ok, vamos a abrir la llave. Vean ustedes, este vehículo solo tiene 20,000 millas. Está marcando que tiene un poco arriba de un cuarto de la gasolina. Vamos a ver. Ahí está arrancando. Pero está fallando, como que si estuviera trabajando solo 3 cilindros. Miren cómo flasha o prende y se apaga la luz del check engine. Vamos a traer la escáner y vamos a leer códigos. Por favor, permítanme un momento. Ok, vamos a leer los códigos en el Fiat. Oh, man, cuando uno quiere hacer un trabajo rápido, ¿verdad? Eso es lo que sucede, amigos, cuando uno quiere, digamos, hacer un trabajo y todo. Imagínense este vehículo con solamente 20,000 millas y tiene este problema ocasionado. Lo hicieron pues lógicamente no nos gustan que este tipo de cosas pasen, pero se nos fue de la mano un error de humano. Dice misfire random o multiple misfire el 300. Ok, lo que voy a hacer es borrar los códigos y vamos a esperar que se pueda limpiar y que no haya nada más problema, porque probablemente lo que aquí está pasando es que 1 o 2 inyectores en algún momento fallan y produce el misfire. Eso ya lo limpiamos. Vamos a tener que echarle más gasolina y quizá le vamos a echar un aditivo para limpiar inyectores, porque si no se quita el misfire, vamos a dañar el catalítico y vamos a tener pues problemas más graves. Ok, arranquémoslo, ya limpió. Vamos a acelerar más o menos entre 2,000 y 3,000 revoluciones. Me gusta ponerlo casi a 2,500, pero como pueden ver, miren, rápido regresa el misfire. Rápido. Vamos a tener que determinar qué es lo que ha sucedido, qué es lo que se dañó, porque el misfire no se va. Se ha emparejado, pero la luz sigue flashando. Vamos a ver si podemos llevar data. Quiero ver los sensores de oxígeno para ver qué es lo que están leyendo. Cuando quite el acelerador, vamos a buscar los sensores de oxígeno. Aquí vienen. Ok, sensor de oxígeno, Rich. Vamos a seleccionar los valores que queremos ver. Van a ser los sensores de oxígeno para ver qué tipo de misfire tenemos. Okay. Ok,
sensor 1 que va a estar en millivolts, en milliamperes, perdón, y el sensor 2 que va a estar en millivolts. Eso es lo que vamos a ver. Vamos a dejar eliminar lo demás y quiero saber en qué lugar está, si es un misfire rich condition o es un misfire lean condition. Tiene bastantes speeds. PID significa Parameter Identification Signal. Son cada uno de estos. Cada uno de esos es un PID. Tiene turbo este carrito. Ok. Ok, ahí están. Como pueden observar, el sensor número 1, que este va a ser un oxygen sensor, que es air fuel sensor en este caso, y el de atrás va a ser un oxygen sensor regular, un sensor de oxígeno regular, y está a 97, quiere decir que está bastante rich. La condición es rich. Probablemente lo que está sucediendo es que la chispa no es suficientemente fuerte. A lo mejor nos toque cambiar las bujías en este vehículo para cambiar este problema. Vamos a ver, vamos a subirlo a cerca de 3000 RPM, 3000 revoluciones por minuto, y miren cómo está rich todavía. Prácticamente lo que estamos mirando es el sensor número 2, y vamos a acelerarlo al fondo y dejarlo ir para ver si hay un poquito de capacidad de almacenamiento dentro del catalítico, y lo puede hacer lean. Y los números no se bajaron de 700. Esto lo hago para que se despierte el sensor y pueda bajar. Si miran que ya bajó a 1, a 125, 12. Y miren el sensor, el primero también ya está queriendo leer. Ok, dejémoslos, porque yo creo que vamos a tener que cambiar las bujías. Este vehículo se me hace muy sospechoso. Quizás viene de una yarda, el carro es salvage, algo está pasando. Como que estas millas no son muy originales también. 20,000 millas del 2017. No creo que la gente compre carro para tenerlo guardado, pero igual. Ok, amigos, déjenme revisar un par de cosas. Lógicamente lo que voy a revisar son las bujías, porque gasolina está llegando, pero el misfire no se quiere quitar. Gracias. Seguiremos. Ok, amigos, aquí estamos otra vez. Bueno, este es el Fiat siempre. Vamos a empezar a sacar lo que son las bujías. Vamos a ver las bujías. Ya quité la tapa que llevo aquí, los tornillos 10 que agarran las bobinas. Vamos a extraer las bujías. Número 1. La número 1.
Número 3. Está de loco es esto. Exagerado. Aquí tenemos ya las bujías nuevas que vamos a instalar. Okay. ¿Saben qué? Tengo curiosidad. ¿A dónde están los pedazos que le faltan a las bujías allí adentro? Lo voy a cranquear. Pues no sé si salió algo o no. Veamos. Bueno, esperemos que no vaya a suceder nada más grave. Torque. Bueno, apretarla bien como se ve. No tengo torque. Okay. Dime, Vini. Le pongamos las bobinas rápidamente y lo vamos a arrancar. Okay. Vamos a instalar esto. El breather. Pienso que aquí arranca porque no tiene airflow meter. Vamos a arrancarlo. Bueno, escúchenlo ahí primero.
todavía está fallando. Está fallando feo todavía. Está flashando acá. Ok, lo vamos a apagar, agarramos la llave y rápidamente vamos a leer código otra vez. Wow, no sé qué está pasando realmente ahora en este punto. Vamos a unirnos a los códigos del motor. Dice random misfire. 300. Oh, ya. Ok, amigos, ya tengo el probador de compresión porque sigue el misfire. Siguen fallando uno o más cilindros. Vamos a comenzar. Voy a empezar por el número 2. Ok, aquí está a 0. Ok, aproximadamente 6 segundos. Menos de 50 psi. Sí. Ok. Voy a irme al número 3. Ok, vámonos con el que sigue. 3. No escuché nada. No escuché nada. Miren. Nada de compresión. Ok, vamos con el 4. Ya le dije, ya le dije que era aquí un taco. No. Ya. Realmente no sé si estamos haciendo bien. No hay compresión. Vamos a regresar al 1. ¿Será posible? Ok. 0. Siento que no tengo nada de compresión. Miren. Eso es todo. 20 libras. No. El 2 nuevamente. Chequemos el 2 nuevamente y esta va a ser la última vez. Porque todos están abajo de 50 psi. Y no es la herramienta. Ok. Vamos otra vez. ¿Sí vieron? Pues ese era uno de los temores que tenía acerca de que estas bujías salieran tan quebradas. No creo que haya hecho un hoyo en algún pistón, pero sí creo que esas partes de metal pudieron haber doblado una
una o varias válvulas, porque todas las bujías están dañadas. Voy a quitar la compresión. Ahí está.